Inang Birhen Maria, saka ni Hesukristo. Upakanta mga tugang sa Hesukristo na nabuhay liwat. Sa tuya man na upakan si Inang Birhen Maria. Makisumaro po kita sa kaugmahan na namamati kang sa tuyang ina.
Tapos pagbaba naka-wave. You can wave ganyan. Diyos marhay na aga po sa Saindugabos, mga tugang. Nagkakatiripon kita ngunyan na pagkaaga para saksihan an maugmang pagsalubong kan satong paratubos na si Jesucristo asin kan sa iyang ina na si Virhen Maria. Ini sarong importanteng kabtang kan sa tuyang Kristiyanong pagtubod. Digdiman, masasaksihan ang presensya kan mga anghel na minaserbing mensahero kan kagurangnan. Sa tuya pong midbidon ang mga anghelitos asin anghelitas na kaibahan ta sa satuyang selebrasyon ngunyan. Rogen May Comprado, aki ninda Mr. and Mrs. Romeo and Jeneline Comprado, hali sa Sagrada Familia, Peña Francia, Naga City. Si Maria Clara Kera B. Tejero, aki ninda Mr. and Mrs. Alberto and Chona Tejero, hali sa Cofradia, San Felipe, Naga City. Si Jasmine Argil Marie N. Hitosis, aki ni Margie Rose N. Hitosis, hali sa Lumeda Subdivision, San Felipe, Naga City. Si Elizek A. Regañon, aki ninda Christian Regañon asin Joan Atanasio, kan Zone 5, San Felipe, Naga City. Eliseo D. Atanasio, aki ninda Mr. and Mrs. Eliseo asin Donna Marie Atanasio, kan Zone 5, San Felipe, Naga City. Isidore Ali B. Di Makulangan, aki ninda Mr. and Mrs. Alan Jake and Maria Lily B. Di Makulangan, kan Zone 3, Liboton, Naga City. Yandara Kristen M. Pama, aki ninda Mr. and Mrs. Edgar and Angeline May Pama, kan Zone 4, Mahogany Street, Liboton, Naga City. Nino Dan Matthew A. Encenares, aki ninda Mr. and Mrs. Dandrib and Christine Joy Encenares, kan San Felipe, Naga City. Jaira May C. Botor, aki ninda Mr. and Mrs. Eric and Mary Ann Botor, kan San Felipe, Naga City. Terence John A. Tagsim, aki ninda Mr. and Mrs. Agustin Jr. and Jelly Tagsim, kan Zone 3, Jacob Extension, Liboton, Naga City. Rafael Enzo B. Laranjo, aki ninda Raymond Laranjo as in Jennifer Romero, kan Zone 7, Kilometer 5, San Felipe, Naga City. Zian Patrick S. Castilla, aki ninda Mr. and Mrs. Kurt John and Mary Jane Sanyares Castilla, kan Peña Francia Avenue, Naga City. Kezaya Celine B. Hornala, aki ninda Ace York Hornala as in LV Bernisca, kan Zone 5, Greenfields, Peña Francia, Naga City. Alessandra Megan G. Leal, aki ninda Kenneth Darwin Leal as in Jean Noriem Gonzalez, kan San Jose Street, Peña Francia, Naga City. Denise Margaret I. Cavita,
Aki ninda Dennis C. Cavita, asin Mabel Ignacio, kan Malinisa Compound, San Felipe, Naga City. Robin Laurel E. Parma, aki ninda Ludwig Hayden Parma and Rani Cassandra Eugenio, kan San Juan, Magaraw, Camarines Sur. Asin si Dijan Nathan F. Havelina, aki ninda Mr. and Mrs. Artson and Christine Havelina, kan Aeroville Subdivision, San Felipe, Naga City. Ngunyan na aldaw, mga tugang, sa tong ipinagrorokyaw ang pinakasentro kan misteryo nin kaligtasan. Ngunyan, nadaog na ang kagadanan, napara na ang kadikluman, asin andalan pasiring sa buhay na daing kasagkoran, nabuksan na. Hulit ta si Kristo ang satuyang hade asin paratubos na buhay liwat. Kaya sa tong ipag-ugma asin ipagrokyaw. Sa ngaran ka nama, asin ka naki, asin ka ni Espiritu Santo. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang anal daw na ini, biyaya inin Diyos sa sato. Nagkatiripon kita, tangani na umawon ang Diyos na nagibo, tinda kulang ang alasan, kasatuya agabos, sa paagi ni Yesu Kristo, sa tong kagurangnan sa iyang aki. Kasabay kan mga angheles, mag-umaw kita sa Dios asin mag-ugma. Hulit si Jesus, buhay na ngunyan. Ang satuyang fifth angel, Archangel Raphael. Si Archangel Raphael, iyo an anghel kan mga nagihelang, asin patron kan mga naglalakbay. Ang satuyang Archangel Raphael, iyo si Mary Gabriel G. Cruz, aki ninda Staff Sergeant Edgar J. Cruz, asin Mrs. Adora Galarosa Cruz, kan Vicente Heights, Pacol, Naga City. Upakanyato mga tugang si Mary Gabriel G. Cruz. Sige, yan dyan. Sige. Sige. Dahil pala kasabit yan.
Sa tuya po giraray palakpakan si Mary Gabriel G. Cruz. Pagpanakang altaw, kan dumingong kaagaan, iyo ang pagkabuhay liwa, kagkagtubos ning kinaban. Magayagayang panahon, mga gamgam sa kakahuyan, nag-arawit, nagturugtun, naglupad-lupad sa kaagmahan. Labi ka preskong huyop-huyop, mga buwak sa miyo mahamot. Pagsabat ni Kristo na poon, hali sa kotkot buminangon. Enot ang daga na kunog-kunog, makakangkang liwanag sumunod, halit sa langasang tingog, tingmang bambayat na dong, tulos ang magabat na gapo, nasa luludan na kapinto, tuminikal, luminitong nabiyo, ang lulunan na buksan, tulos-tulos, mga gwardyang soldados na tikbahan, pagkain ng kangangalasan, malasin na padalagan, sa makuring katakutan, alakad ini mga soldados na kapitan silong hinos na pagsaksi sindang lubos kang pagkabuhay liwat ni Jesus. Nakagarangnan, mayang ginagalangan, manok kangga siyang mahal, nalabi sa mga lilalang. Hallelujah, hallelujah, Upakanta po giraray si Mary Gabriel G. Cruz, ang satuyang Archangel Raphael. Ang satuyang fourth angel, Archangel Gabriel. Siya, iyo ang solamenteng babaeng arkanghel, asin iyo man ang patron kan mga parasurat, mga maestra, asin periodista. Ang satuyang Archangel Gabriel, iyo si Marie France S. Ortega, aki ninda Mr. and Mrs. Luis Jesus T. Ortega, asin Maria Francia Sanchez, kan Lumeda Subdivision, San Felipe, Naga City. Upakanta po mga tugang si Marie France S. Ortega. Uyan na po ang satuyang Archangel Gabriel, Marie France S. Ortega. Palakpakan ta po giraray mga tugang.
Uya naman tulong Maria, nagayak sindang maaga, masungko sindang talaga, ki Jesus nakagurang nanta. Ano an sa indang mga dara, sa lulubngan mayong iba, sighid talilinigan inda, an lulubngan na pinto pa. Insenso kamangyan iba pa, mapahamot sa bangkay niya. Tanganing si Jesus mamuraway, sagkod na siya mabuhay. Alagad pag-abot sa lulubngan, sinda natikbahan namumungnan. Pagkahiling nindang nabuksan, magabat nagapo sa pintoan. Alagad sarong anghel duman, nahiling nindang nakatukaw. Kanan bareta sindang sinabihan, nakaranga kan sa indang daghan. Hari na kamo matakot, hari na kamo magmundo. Ta si Jesus nakagurangnan, dahil naligdingon yan. Ta siya, nabuhay na. Lakaw kamo sa Jerusalem, si Pedro nindo hanapa. Mga apostoles iba pa, baritain nindo sinda. Si Jesus yaon man sa imo, kagtubos sa mga tawo, nanahimo sa tulak mo, sa iyang pagkanitawo. Alleluia, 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 alleluia. Giraray o pakanta po si Marie France S. Ortega, Archangel Gabriel. And sa tuyang third angel, Archangel Michael. Siya, iyo an angel of protection, asin patron kan pagkamarahayon, pagkamaheherakon, asin pagkakapantay-pantay. An sa tuyang Archangel Michael, iyo si Sebastian Mayri B. Dumalasa, aki ninda Attorney Sean Paulo Dumalasa, asin Mrs. Shaila Joy Dumalasa, kan San Francisco Homes, Pacol, Naga City. Upakanta mga tugang si Sebastian Mayri B. Dumalasa. Pangsabit dyan.
Si Maria Magdalena naman, sa karibahan nagsuway, nagsadiring buminaklay, nagsungko, liwat sa lulubungan. Sa tataramon kang anghel, di pa siya naniwala, kaya ang bangkay nawara, tahinabon ang huna. Tarakan siyang makanumpong, sarong lalaking dainggirong, ang huna niya para tanom, kaya tulos niyang hinapot. Ang maestrong digding linubong, alagad ang bangkay niyang hinabon. Alagad kung araw mo kung saan siyang dinara, tabi man pakitokdo talaga. Alagad si Jesus inapod siya. Maria, malumbay na ngaran niya. Taano tamamundo ka. Raboni, maestro kong mahal. Olay kang makagamyaw na siya tulos minadapa. Minasamba, mahadok sa bitis niya. Di mo ako dontan, di mo ako hadkan, tamapuli ako sa Diyos, Ama. Ama manindo sa kalanitan. Pinahalangkaw ka man ng Diyos kagurangdan, pinangaki kang paladan sa mga kababaihan. Alleluia, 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 alleluia. Palakpakan tagiraray mga tugang si Sebastian Mayri B. Dumalasa, Archangel Michael. Ang satuyang second angel, iyo an angel of peace. Siya ang inaapudan kan mga taong buot na mapararom ang pagkabistos sa kagurangnan, mga nagmamawot nin katuninongan, asin mga buot na magpatawad sa mga dipisil na patawadon. Ang satuyang angel of peace, iyo si Kiefer Romeo Felipe, aki ninda Police Major John Angelo Romeroso, asin Mrs. Karen May Felipe Remoroso, kan Parkview Village, San Felipe, Naga City. Upakanta mga tugang giraray si Kiefer Romeo Felipe. Taas-taas pa pong kadikit. Pagtios, nagsolo-solo ng padagos, daing ranga, panong hapdos,
pagluwas tulos ni Jesus ng lola ng sayang dinagos sungkoon inang Matinios. Sinabihan niyang padagos. Ina ko na yang paladan. Kadamay ko sa kasakitan. Hilingaan aki mo nagunyan buhay sa kamurawayan. Magma kamong magaya gaya ang mundo mo rangahon mo na taan pagkadan ko namunggana nin buhay na daing kasagkoran orog pang ipag ogmang pirit taan parak as lang alang marupit nakaalpas sa diablong mahigpit sa Diyos sindang nakabalik ang simbag kan Aladdin. Tara aking namutan. Unyan sana ako na umayan. Sa labing kamunduan. Magnificat anima mea. Dominium nagrorok yaw an kalag ko tag an ta pinagan nigo minsan alangan maki damay sa pagtubos nin kinaban. No. I want to go down now. I want to go down now.
Ayan, okay. Last stanza. O Reyna, nin kalangitan, asin kan bilog na kinaban. Tinyos mong kasakitan, narbayan nin kaogmahan. Upakanta mga tugang si Kiefer Romeo Felipe, ang satuyang Angel of Peace. Asin, ang satuyang Easter Angel 2022, ang anghel na nagdara kan pinakamahalagang mensahe kan satuyang kaligtasan. Ang anghel na nagbareta kay Maria na si Jesus buhay na. Sa tuyang sabaton, asintawan nin makusog na palakpak ang satuyang Easter Angel 2022, si Carol Joseph B. Villanea, aki ninda Mr. and Mrs. Paulo Christian P. Villanea, asin Maria Joyce Botavara Villanea. Uyan na po ang satuyang Easter Angel 2022. Do I say my stance now? Do I say my stance now? O Mariang mabiniyon, mabanag na bituon. Talaga na makintabon sa maputing panganoron. Natagob ang sa imong puso, matagom na pagmundo. Kan si Kristo sa krus, ipako, perlas mong luha, nagturo. Halea ang kasakitan, o Reyna, ng kalangitan, ta nagbalik, nabuhay, ang aki mong sinanglitan. Binuksan niya ang langit, mga angheles nagsiawit, ta nagbalukat sa langit, itong mga santos padres. Upakanta po ang satuyang Angel. Hahaleon ko inang mahal ang manto ng kasalan. Tanganing makita mong mabansay si Jesus buhay ng ngunyan. Ngunyan ika ibabantog na Reyna ng mundong bilog, ta ika ina nin Diyos hadi asin kagtubos.
Aleluya, aleluya. Dai kamo matakot, ta si Jesus buhay nangon yan. Aleluya, aleluya. Dai kamo matakot, ta si Jesus buhay nangon yan. Aleluya, aleluya. Dai kamo matakot, ta si Jesus buhay nangon yan. Satuya po, palakpakan ang Satuyang Easter Angel 2022, Carol Joseph B. Villanea. Mamibi kita, O Diyos, huli sa pagkabuhay liwat ni sa imong aking si Yesu Kristo na sa mong kagurangnan. Nagpakanigong mapaugma mo ang bilog na kinaban. Nakikimahera kami na huli sa pagsurog ni Virhen Maria na sa iyang ina. Pakaabot lugod sa mga kagayagayahan nin buhay na daing kasagkoran. Amen. Liwat mga tugang, urupakanta ang satuyang mga anghel na itinunton. Archangel Raphael, Mary Gabriel G. Cruz. Upa. Archangel Gabriel, Mary France S. Ortega. Archangel Michael, Sebastian Mayri B. Dumalasa. Angel of Peace, Kiefer Romeo Felipe. Asin ang Satuyang Easter Angel 2022, Carol Joseph B. Villanea. Tapos na po mga tugang ang Satuyang pagtunton, saro-saro na pong ibabalik, babatunon ang Satuyang mga ang Satuyang mga Angeles. Pagkatapos po kani, iniimbitaran ang gabos na mag-atinder kan Santa Misa. Happy Easter sa Indo Gabos!
Sa ngaran po kan Parish Pastoral Council, buot mi po na magpasalamat sa Indogabos. Lalong-lalo na po sa mga pamilya, kay niyong mga anghelitos, anghelitas, na nagsali po sa satuyang Search for Easter Angel 2022. Sa mga organizations, salamat po na maray sa Saindo. Liwat, Happy Easter sa Saindo Gabos. Dagos po kita sa satuyang simbahan para sa banal na Santa Misa.